Guhdarên hêja çaxê we bi xêr. Belê niha jî li Ermenistan paytexta wêna em li Êrîvanê ne û her wisa jî em hatine gundê apê Gerebetê Xaço ku hûn tev wî ji nêz ve nas dikin û em dixwazin bernamakê li mala wî bi hunermend û dengbêjên hêja û navdar re li virê çêbikin. Ji ber wê yekê ez dixwazim ewil dengbêjê me û hunermendê me yên hêja û navdar bi we bidim naskirin. Li milê min ê rastê bi rêz Gerabetê Xaço bi rastî jî gelekî navdar e û em mîvanê wî ne îşev. Her wisa li milê min ê çepê bi rêz Apê Reşîd ew jî hunermendekî navdar e û tê naskirin. Li kêleka wî jî hunermendê mezin bi rêz Feyzo. Û her wisa. Birazê Şeroyê Biro. Belê, biraziyê Şeroyê Biro rast e, gelekî navdar e. Û her wisa li kêleka wî jî birêz Egîtê Cimo û wî jî gelekî ji nêz ve nas dikin. Her wisa li kêleka birêz Egîtê Cimo hevalekî wî Ermenî, navê wî nake bibire. Savil, navê wî jî Samil e. Û em dixwazin îşev bi rastî jî bi hunermendê xwe yê navdar re Li ser dîroka hunerê, li ser dîroka dengbêjiyê û her wisa jî çawa hunera me heta vêga parastine ku bi dengên xwe, bi rengên xwe û bi gelek mê û her wisa bilûr û sazên ku têne parastin. Ji ber wê yekê em dixwazin ewil Apê Gerebêt bipirsin. Apê Gerebêt ez dixwazim tu ji temaşevanên me re karibî xwe bidî naskirin. Em baş dizanin Ku tu ji nêj ve tê naskirin, lê her wisa jî ku em dizanin tî ji bi şêriyê, bi lêderê û tu wan herêma tewa nas dikî, em dixwazin ji devê te bihîsin, kerem ke. Cemaeta ji we re bêjim, Xwedê min daye li Bişêriyê, li Bilêder, di sala 15 de, Dê û bavê min kuştine sala 15 de. Dê û bavê min kuştine em ji gundê xwe çûne dereke dinê. Ji Bilêderê a pê gerevê? Erê, em ji Bilêder çûne ev gundê vê gavî got em çûne Hedhedkê ba Resûlê Mihê. Resûlê Mihê. Me 14 sala cotê wî kiriye. 14 sal. Belê Hedhedkê li Reşkota ye ne? E, Reşkota ye. Belê. Ev dera ku te got Kurtik û Kelhok ew ji Hedhedk jî qarşî wî ye. Belê. Erê. Kurtik û Kelhok û ewanakê ê Filîtê Quto ye. Hedhedk ê yeke din dibê mala Xalo. Resûlê min heye. Ew jî her kes çend hinek heye deh gund heye heye hinek heye pênc gund heye her kê eşîr e na. Hikûmet tune, esker tune, tu esker mesker min nedîtiye. Di wê demê de ne apê gerevê, di wê demê de esker tune bû. Na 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 ev min navê ismê esker nedîtiye nava Reşkota. Esker tune bû. Hebû belkî li Zoqê hebû. Ba Fetah Begê Mîrê Xirza zanî. Li Elmedîna jî hebû digotin qaymeqamî, ew jî çend heb cendirme bûn. Belê. Cendirme swarî. Apê Gerevê tu çend sal e li wirê mayî? 15 sal. 15 sal e tu li. 15 sal li Hedetkê mam di wî gundî de. Û piştî hingê? Bise ez Zavê min, zavê min heye xwa min û pênc zilam in, em ji wî zilamê bisilman re dişixulin. Bi çar cota em cot dikin, cot. Belê, cot zanim çi ye. Em cot dikin, em temamî genim diçînin û çê dibe û em diçin diçînin bi daskê, daskê em tînine bênderê heşa bi keram tînine bênderê em gêre dikin, em ba dikin, em serra dikin û em paqij dikin, em pêça jî dikin. Zanî yek di gund de heye ji alê hikûmatê pêça dike ku ji wina em nedizin. Serê sibê em ê herin Yek bê olçek heye, elp heye. Erê yanî îcare ne? Erê. Du du kot, du elp ji axer re, yek ji me re. Ji daha yek ji hikûmatê re ye. Di wî gundî de mesela odakî heye, para hikûmatê di bin datîne wî. Wê demê wisa bû ne wisa? Erê na ez xulamê xelkê me yim na na. Erê ama ê dewletê çima? Ha xweliyê dewlet erda dewletê. Ew qemçûr bû çi bû jê re digotin wisa? Na qemçûr e wê dewara bû. Qemçûr ê dewar mewara bû qemçûr. Ji bo qaçaxtiyê ne? Ev ya kê ev ya kê hasil. Hasil. Dewletê. Belê. Para mala jê hebû. Erê. Para mala jê didanê mala bisilman bû ne. Azan dide serê sibê bêjin war azan dide û ew nîşan dide û camiya wan heye û diçine camiyê li mêj dikin û rojî dikin sî ro rojî dikin bisilman. Apê Gerevê, ez dixwazim zanibim tu kengê derbasî Ermenîstan bûyî? Tu çend salî bûyî hingê? Ez ya di 29 de ez ji Tirkiye çûme Sûriye. Ha, tu ewil derbasî Sûriyeyê bûyî. 15 sala me eskeriya Frans kiriye. 15 sal. 15 sal û çar me. 15 sal û çar me me eskeriya Frans kiriye li Qamişlo. Fransa hingê di Sûriyê de bû ne? Erê, erê. 15 sala min got 15 sal û çar meh me eskerê Fransa kiriye ne? Belê. Di 29 de ji Tirkiye çûme. Min xwe nivîsandiye esker. 15 salê min qediyaye ku toşak bidin. Li wirê divê Fransa bê teqewît. Belê. Li vir bê toşak. Erê erê teqewît bi vî ji bo. Teqewît. 15 salê te biqede ê pere bine te hikûmet. Zanî Fransa, ê Fransa bide te. Erê yanî gavê ku rent te bivî. Erê gavê ku tu xilas bûyî tu azad î. Tu here mala xwe. Belê ew ê meaş bine te. Binê ev milîsene çi ne ê postelyonê çi perê te bine te. Ew ya kê wisa çêbû. Înca tu çend sala tu çend salî bûyî wextê derbasî virê Ermenistanê bûyî? Ew ya kê ez di sê û sisiya de zewicî me li Sûriya. Belê. Zanî ku di 29 de nem çûn. Îca çiqa Ermenî çiqa fila hebûn tamamî ji Tirkiyeyê çûne Sûriya. Belê. Zanî bû xelayî nava Tirk de Kemal Paşa got kî dişe herin. Em tev çûne Sûriya. Tedî min got çûne Sûriya me xwe nivîsand. Ev em ê xwe re bêjin gavê qewlê me qediya 46a de ez hatime vir. 46a de tu hatî Ermenistan. 46a de. Gavê li Bêrûdê me tivingê Fransa dayê, me tiştê xwe wendayê. Gemiya Fransa hatiye sekinî. Mezinekî palkovnîkekî jenîralekî xeber da. Belê. Go go cimet 15 sala û ji min re şixulîne. Go gemiya min vaye hatiye derehan. Kî bi min re tê derê virê. Kî dadgera Sûriya mala xwe mala me heye xêniyê me ne. Dagera virê. Go kî here Qafqas virê. Here Qafqasê. Elbetan diwan wê mehê de yek ji vî sovxozî û yekî din di do hatine zanî di nava Sûriya Lîbana de digerin ku Ermeniya bînine virê. Zanî ku dedî di 45a de ku herb çêbû tev ew bûn. Rabû min got ez ê herme Qafqas, herme Ermeniya. Got navê te çi ye? Min got gere bê te got çi mîtûnî? Min got niza mîtûn çi ye? Zanî kir nekir min got niza mîtûn çi ye? Çi mîtûn? Ez dixwazim herim. Ez zanim mîtûn çi ye? Zanî yanî hawê ku kurmanca li welatê me zanî mîtûn digot yanî taşnakî yanî hînçakî. Li welat wisa digotin. Li virê dibê mesela çi mîtûnî min got niza mîtûn e dixwazim herime Qafqas. Ha eger çiqa gotin min got çi mîtûn çi ye? Inca ji wê demê û vir de tu hatî virê. Ez zanim. Gotê herekê 150 manêt bidî heqê rê. Belê. Em ê navê te binivîsînin. Min 300 manêt da ez û kulfetê xwe. Ev ê hanêkê du salî bû. Ev ê vêga ew kurê. Kurê te. 300 manêt min da wana nizam ji kî re ye û em ketine gemiyê di 46a de ez hatime Artîkê. Yanî vî gundî. Artîkê Artîkê. Gundekî din e. Balî nikan. Belê. Min anîne Artîkê danîn. Dinya xela ye, zad xwarin tune ye, filan tiştek wan re tune, tiştekî bi me re heye yanî tiştê ên me heye. Em ji xwe re tiştê xwe difiroşin filan bêvan û gunê me bi wan jî tê. Herkê qulikeka ha ji wan re standinê dane me. Nexînî hikûmata ema ji xelkê standine. Wala li Artêkê ma. Min çend sala li wir mana pêdê? Min dîn de sermaye li wirê. Em ji Sûriye hatine germ e, em hatine Artêk sermaye. Ez hê bêjim. Belê. Û çend sala li wir mane û Bisekine. Belê. Ez bûm şeş heft meha. Şeş heft meha li wirê Li Artêkê. Belê. Di 47 de xezûrê min hat. 47 de. Ez 46 hatime ne. Wîna şandine bazar geçer. Belkî tu nizanibî ev zane bazar geçer. Belê. Ji sêvan û re Tirkî saman e. Xeber dane me Got werin me bibînin, em Kurd in. Rabû em em hatin kirine polîsê ji Lîneganê hatine Yêrevan, Yêrevan em çûne Sêvan û çûn bazareke çer. Em çi bikin? Belê. Zanî. Em li virê bimînin, em li wirê bimînin, li virê em hatine artîka me zanî ji birê xwe re bêjim Qebûl nekirin. Bi hesabê wan em ê birevin. Rebena Xwedê haya me ji revê tune ye. Yanî lînekan nêzîk e. Ha nêzîkî samanê Tirk e. Erê. Nêzîkî hidûdê wan e yanî. Erê. Haya me re tiştê tune ye. Em çûne bazargê çer. Ê bazargê çer got kerem ku got werin. Me malê xwe 5000 manê tê Rûs. Me da hikûmatê em ketine girûzavîkekê em çûne bazargê çer. Em çûne bazargê çer em wê salê jî li wir man. Ji birê xwe re bêjim wisa serma bû bazargê çer. Êdî tiştekî ecêb em ji ew bû. Me tîmon da hikûmatê, hikûmata Ermenî. Me got hera em ji Sûriye ji derek germ hatine û em kurfetê me nikare here av jî bîne. Wala çend maşînê sûda bekevê Kêrmaniya, sûda bekevûn, ev ê girûzavîkê mezin. Wala hatin em ketine wana kê bi Xwedê min anîn her 20 xozî danîn di 48 de. Belê, apê gere yanê ji 48 û vir de tî li virî roj bi roj, meh bi meh, sal bi sal Tiştê ku te derbas kiriye tê bîra te. Ev çend sala ye yanî hûn ji 48 ve li virê jiyan dikin. Evet, 48 de li vir im. Belê. Ê baş e apê Gerebet. Em ê ewil ji bo xatirê jiyana te ji birêz Egîtê Cimo û hevalê wî em ê mêyekê wisa guhdar bikin. Belê, kerem ke apê Egît. Canê canê. Sihet xweş, deng li dinê be. Û çûne Payizisê. Erê em çûne belê em çûne apê Gereve. Belê apê Egîd em dixwazin hinekî rastî jî tu navdarî û her wisa jî tê naskirin ji nêz ve lê dîsa jî em dixwazin bi minasebeta vê bernameyê. Tu ji kurê hatî, te çawa dest bi vê meyê kiriye û her wisa gelekî enstrûmentê din jî ku tu zanî ji kerema xwe re tu xwe ji guhêdar û temaşevanê me re ji nêz ve bidî naskirin em ê gelekî kêfxweş bin. Kerem bike. Pêş de ez dibêjim telîfê me mala diya û bi grûpa we ve û ser çavê me ser serê me. Em gele şa bûn heke ça bêje me hûn dîtin heke terîqê me jî kincê em bêjin terîqtiyê ji ça em bêjin ber lalişê qolix kiriye. Rewşa miletiyê. Rewşa miletiyê em pê wê derê firnax dibin şa dibin. Helbet em dixwazin heke em timê hero bên herin. Ez xulamê terîqê xwe me. Ser çavan hatin. Niha heke em bêjin te got bûna heke ez xwe me nas kirinê texmina min gele cayê dî nasiya min heye lê ez ê kin bêjim heke em Gundê Erdeşerê, niha Erdeşer lê wextekî Çobankere digotin gundê Cangîr Axa lê niha bûye Erdeşer ew gundê din ê rakirine. Ez wê derê bûme. Heft heşt salê xwe de ça dibêje wê derê gundê me tema devê çemê reşt qamûş hebû. Bêmana min qamûş xwe xwe re dikire fîq, pê fîqê lê dixist. Dem bi salê dixist heke em bêjin çiqa êvar bû ez radime ser bonê me, bonê me nava gund de bilind bû. Min lê dixist gundî temama temaşe dikir. Ez hingê keş bûm bê mene, rengê min keş porê min. Digot rabin, kejo rabû ser ba. Wesa dengê pîkê jî zelal, em bêjin berêvarê daha şirîn diçe. Wasa em bêjin dereca xwe min derbas dikir, îja paşê gundê me de yek hebû çû rehmetê kurê Mihêl Silo Dilinî, Reşîd nas dike, û su heke dengê wî qudretî bû, ez hukmê dengê wî bûme sazbend. Heke wî sa digot, ez wî xwe dikim heta niha li min dengê sa nebîstibe. Ça qudretê ew merîfet dabîye da. Ew jî em bêjin sa cihal cihal çû remetê, mesela wî jî baş heye. Xulese em bêjin avî cure em bêjin sazbendiya xwe pêk anî. Belê. Ji paşê heta radyo tîpa 55 1955 radyoya Êrêvanê vebû. Ez teklîfî ber radyoyê kirim, ber radyoyê min heta 30 salî qulix kir. A fonda radyoyê gelek emekê min heye, ew em bêj gereke bêjin ev e helkere. 30 salî te di radyoyê Rîvanê de kar kiriye. Egîtê Cimo marîfeta wî seba miletî zaf zaf ye. Malê ew Egîtê. Ewa ne ku tenê lêxistina min, ew fonda wê temam min teşkîl dikir. Çima gunda dengbêj ewa hazir dikir, ez derketime em bêjin wê derecê. Û paşê ji nav re jî ez rojê kar dikir, êvarê diçime kolêca sazbendiyê. Me ew jî xilas kir. Eva derece ha dikin got. Belê, gelekî spas Apê Egîd. Belê, niha jî em dixwazin ji Apê Gerebêt kilamekê guhdar bikin. Kilameke kîjan li xweşa te were ya ku te destpêkê gotibe. Hîma ez garam kilama bêjim. Belê. Apê te bêjî. Yekê ez zanî. Apê Gerebêt tu hê ciwan î bi rastî jî. Mimkin bêje. Kerem ke. Ez te re lêxim yan na? Heke te flîtê xwe to bêjî ez flîtê Xwedê te gel hez dikim. He? Ya flîtê xwe to ya. Kor me ku kîjan e ku kar. Na yê sert nabêjim. Yê sert ez Belê. Yeke alê bi şêriyê kerem ke. Canê wa bi kar. Daniel Kanya Şade şude flîtê xwe to bavê Hesen hine digere li xirabiyê Bi sê denga dikir gazî li elê etman kî mamê gidir Digo hêsra pêşî û paşî deyne lo heqê rê Xulam û xizmetkara digo emê la hêsra pêşî bide flîtê xwe to Bira be xile diyalo xwe şimê Xweyla weyla lê lê şemre binê Saet xweş. Saet xweş apê. Ew tenekî bilind got. Belê. Ez zahmetê dime kolemêr yê sayê rane. Kilamê biparmînin û Divê kulam Dersa vîstiye meclisa vîstiye. Kerem ke, devam ke. Berdewam. Kilam xilas mı? Kilamekê bêjin. Hê Ama maye. xelas naba biray me. Hê xilas nebû, hê maye. Nereye falan. Xelas buna wê kelamê tene. Şamê divê bilî tola dilê wê min divê Go, dîsa te go. Dewa zaf. Bile Bele. Yek adilê, yek adilê. Bele em ê Apê Reşîd jî bidine naskirin. Kerem ke. Bele Apê Reşîd jî rastî jî hunermendekî navdar e, dengbêjekî navdar e tê naskirin. Her wisa jî bavê Dilovan e ku Dilovan gelek car televîzyon de dertê. Ê Apê Reşîd tu dikarî xwe bi guhdarê me û temaşevanê me bidî naskirin. Ez hêjim wekî ez diya xwe bûme sala 1927. Bele. Lê bav kalê min ji Entabê derbas bûne çûne aliyê Surmeliyê. Alpê. Sala çarda 14 neferê me nava heftikê de qir bûne, xolor bûye. Lê wexta bêjim bavê min, apê min, pîrka min, zareke sê salî ji ser pişta pîrka min av der barê av gur bûye, avê biriye çiye. Heyne ser hatine Ermenistanê, ji Ermenistan Ermenistanê jî çûne Gurcistanê, şehrê Tilbîsê. Paşê tîba 20 sala 20 neha em ji Gurcistanê bavê min hatiye gihîştiye kurapê xwe Nayat Elînê Ermenistanê. Apê Reşîd te çend salî dest bi dengbêjiyê kir? Barka ez bêjim wekî 10 salî bûm, 10 salî. 10 salî û vir be. Biçûkatî me xwe re tevî zar re wexta em çûn me dixiste ginegir. Tu vê re çend salî Apê Reşîd? Ez niha heftê derbas bûm heftê şeşa. Maşallah 66 sala te dengbêjiyê. Dengbêj du kal nabin. Sala pênc sala 65 min temam nivîsiye min Egîdê Cimo jî min xistiye defter kelam temam danîne. Çend kilamê te hene? Da kes bêjim zaf e sedî zêdetir in. Sedî zêdetir. Sedî zêdetir. Apê Reşîd wextê ku te kilama ewil got tê bîra te? Ya sêba Hacı tê bîra min sala 41 yekê min gotiye. Tu karî ji tewaşemanê me re pêşkêş bikî? Gewriya min na ew ya bilind e, sewta wê bilind e. Belê yeke din ê ji kerema xwe re. Yeke ku tu karî. Bê mey devam Aliyo law Belê. dilê min demane. Bê de bê. Ya Xwedê. Belê. Alo Ala dilê min demane wî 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 demane. Hey lo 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 dilê min demane ez ê tixû wî şewitî dilê hêrin mexelê pes kûviyane. Dema got werine çer pêşa dewrêşê Pîrmûz lawkê bavê zî mêrekî zorî biziveye. Wê te bikuje serê meydanê cinyazê te yê bimîne bê xwedan e. Ax de wî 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 Hey lo lo tu da xatirê dayika xwe yî wî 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 Alo ala dilê dayika te bû du ciya wî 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 bû du ciya. Hey lo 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 ez ê Tixû wî şevîtî dinê hêrim cê mexele mexelê pes kûviya. Hey lo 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 sireyê Roj de kole kole baba da wergeriya wî wî wî. Dem go Hecî gal dewrêşê pûz du lawkê bavê zî elê lawê min dixiste qûrîn diqûriya. Dibû qûrîna şivana qûtîna gavana wî tewîta çivîkê serê çiya pirtîna mîratê kêvrûşka. Mîratê kêvrûşka benigê elê lawê min radibû baz dida direya. Ax de wî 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 lo elyola tu da xatirê dayika xwe wî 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 Alo Oğlum veze tixûbî şewidê dinê here vî kevirî wî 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 lo elbî kevirî. Nemo salixa jê sulxa dewrêşê pûz navkê bavê zid vê çesya reka lê ewrî wî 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 Heylo eyo dolo nemo were neçe pêşa Dewrêşê pûz navkê bavê zî hecî gava serê meydanê te têxe qîrîn A te cî da bi mirî wî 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 Hey lo lo tu da xatirê dayika xwe wî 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 lo lo hay. Saet xweş deng li dinê bi Apê Reşîd. Kîja alî çi kilam e? Belê tu yê ancak ji karî ji Apê Reşîd pirsî. Çi? Eva kelamê yê tenîn yê tenîn. Aliyê me de yê serhan. Ancak klasîk hunermendê hêja Birêz Feyzo. Ama tiştê ne ne defnê me ne zirrexê me. Ka em guhdar kin. Belê kerem kir Birayê Feyzo. Ew ewî berdar e. Erê kelamê Şeroyê Biro û kelamê Mektê Xwe. Erê. Ya Şeroyê Biro. Erê. Anha Meryem Mecîd. Saet xweş, deng li denê be. Belê birêz Feyzo bi rastî jî dengekî gelekî xweş li ser te. Tu jî karî xwe bi temaşevanê me bidî naskirin her wisa jî te ev dengê hêja û kilamê hêja te ji kurê girtine kerem ke. Xêr bi ser çavê me hatine. Îro gelekî em şad bin bo hatina we. Bira rema Xwedê temama miriya ve sa apê min Şeroyê Biro û Mecîdê Fariz. Şeroyê Biro û Mecîdê Fariz ji Îdirê li Îdirê bûne li derbazî Êrmenistanê bûne. Ez jî ji diya xwe bûme li Yêrêvanê tîva 1954 a. Ew dengbêjtî min ji Kal bavê xwe Şeroyê Biro ji Mecîtê Fariz ele wekî navê Xwedê sa Reştê Apê Baso sa jê Egîtê Apê Cimo gelekî nek em bêjin tenê em bêjin rast e Apê min Şeroyê Biro Mecîtê Fariz dengbêjinê eyan sa jî Reştê Apê Baso min awa ez ji wan ez ez hînî kilama û stranê bûme. Belê. Gelekî spas bi rastî jî dengekî xweş û her wisa jî hêja ye û bi rastî jî weke te got apê te her wisa jî bav û kalê te jî yên ji berê ve dengbêjî hebû. Sihet xweş. Belê niha jî em dixwazin apê gera bê. Inca dora te ye ka tê kîjan kilamê ji me re. Ser çava zê bêjim tu bisekine. Xwedê mezin e. Kerem ke ev pirtûka ku te nivîsandiye ew a. Ev ya ki heyra Stenbolê çû nehat. Paşportê min, tiştê min tev bir. Ev ya nehat. Ez ez lê birê nima pê gerevê. Na. Kî ye? Salih Salih Kevirbirî. Ha Salihê Kevirbirî tamam nas dikim. Kurd e. Rojnameger e erê rojnamevan. Ama tamam têrt û tamam li ba min in ez. Wê bîne, wê bîne, wê. Eva bisekin ha bêga. Apê Gerevet em ê paşî jê bixwazin ka tu ji kerema xwe re kilamekê ji me re pêşkêş bikî. Bêga, vê deqê de. Ev bêga şeroyê biro jî bîn me ba te. Belê ew jî di vir de ne wisa? Aa ev tev ez im. Belê. Ka şero hind hebû. Ev zarokê me ne. Ha ev şeroyê biro. Ev şeroyê biro ye. Belê. Şeroyê biro ye ne? Apê apê birêz Feyzo ye ne? Ev şeroyê biro ye. Belê. Ez pak nas dikim. Şeroyê biroyê rehmetî ez pak nas dikim. Sala 36 Tilbîsê na sala 36. Belê. Kerem ke apê gerevê em kilamekê ji te re ca dikin kerem ke. Da xa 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 Ay mîr penco yarim şao Cegirê nava te risas e gurçkê nava te polao Ti firar û makum û eşqas xalê serê çiyao Îsal heft salê te qediyao Lingê te rikêva qûnê te li kêl û manekao Te bixwazî Kemal Paşa re bi meclisa Enqerayê pençkudao Wala şerefê bavê Serhedîn qesasê serê Tirka Axa dibe Seyîdxanê lawê Seydo ji malê siwar bû Tewfîqê bira pê re kar bû û li her çar malê mala Seydo bi mêvan bû. Divê Hecî Mûsa Begê xwê tê ye, elamekî daye Mûşê û Erdîşê dayîra Enqerê ye. Divê çiqa firarê welatê Serhedê ye, îro xwe berdane Cemal Mêrdînê ye. Ê sibê berê xwe bine xeteya Dibê giran e alaya Osman Begê, Nûrî Begê Her çar alayê Kemal Paşa çiqa rê ji Cemal Mêrdîn û jê dertê ye Her kê firqa keskerê Romê ku taye berê ye. Seyîd Xalê lawê Seyîdo bi sê denga dikir gazî li Hecî Mûsa Begê xwê tê ye. Digo ez ketim bextê te ketî bextê Xwedê ye. Ji pêşiya qaçaxê me rabe bira qaçaxê me derbas be binê xetê ye. Em Kurd in namûsê me ê hevên. Xelkê sibay bi xibarî ji me xeber de Hecî Mûsa Beg digo Seyîdxan nabe bi telaxê bê fito bê recabe ji pêşiya qaçaxê te re nabim qaçaxê te di ser min re derbas be ez ê li Enqerayê ceza bim gavê Hecî Mûsa Begê xwe tê vê xeberê digotiye Tewfîq li Seyîdxanê bira dikir gaziye. Digo Seyîdxano nabe, birao nabe, li welatê Serhedê bi hîvek û dîleka tiştek derbas nabe. Em ê hene ser cana Belîsê, hene ser pira Sulixê, qereqolekê li wê derê ye. Em ê serê qereqolê bibirin. Bi devê modoriyê xwe bavne xeta Fransayê Axa û şer e, maqûl û şer e Welay şerê sibê Silhedîn e, ay şerê êvarê hêja Seyîdxanê ker heylo Jexna gere Axa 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 Şerekê çêbû li Cemal Mêrdînê bi diciya Li ezmana xweşê dengê girênê teyara Li erdê dengê top û mêtrelosa Agir li ser bavê Silhedîn lawê Seydo dirijiya Hicûm dane Cemal Mêrdînê Wele begê Patnosê cinê xanûan xwe kir ji bajêr reviya Axa o şer e Ay maqûl o şer e Ey şerê sibê Silhedînê şerê êvarê Seyîdxanê Kerheylê Av jev nagere. Sihet xweş abê gerebê deng li dinê be bi rastî dengekî gelekî ciwan e hêja sihet xweş. Wî yaşî de heqa emir aferin te. Belê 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 apê Egîd dikarî ji kerema xwe re bi me yeke wisa ji kûraniya dilê xwe. Na kûra dilê xwe na em gelek xwedî me tune. Belê ê baş e wê çaxê em qebûl dikin. Belê niha jî em apê Reşîd guhdar bikin. Yekê du da çiqa dilê wî dixwaze. Belê kerem ke apê Reşîd. Tê kîjan Paşê em ê derbasî hevalê Feyzo bin. Belê. Ez ya Cangîr Ağa dikarim bêjim? Ya Cangîr Ağa. Kerem kin. Erê, îzin heye? Erê, çak heye. Mêrxasê me. Apê Reşîd dibe ez ê ya Cangîr Axa bêjim. Mêrxasê me, gere mere mêrxasa tê Cangîr mezinê Cangîr. Heqê Xwedê ye. Kêm wî nedîte camêr. Ew jî zilamekî ji me zêde bû. Bêjim Mêrxasê xwe tê nas. La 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 axa qurba xana xirab edne her wê bi dare. Hergê vê sibê hûn ê pirsa zor cangî rewa ji min dikin. Xwedê mêre we eyan e dilê bozekî xal xalî siyar e. Pêsirê dinihêrim Zeynê divê sîmê zer e. Li piştê çekê fîşeng dagirtî û li dereke de divê kolosê devê Tûkiyê û cote şerê Diyarbekirê rîşê wan bi dore. Baş be Reşîd, xer sihet xweş be. Devê sivê cotê jinê şerê Diyarbekirê û bi sere de. Bêsirê zorcan gîlaxa dike dilezîne De divê 150 şara ve 700 mêrê Rama reş dîja way dileqîne Divê de divê gola Wanê derbas ke derbas ke divê wa sincaqa pêxemberê De divê vê sibê hirmetekê ji malê derdikeve derê malê ye. Bala xwe didê zorcan gîrana jê re tê ye. Divê zorcan gîra bayê min keribî divê eşîr heye bayê eşîr heye. Detin were eşîr heye bayê eşîr heye. Tu were vê yekê neke xatira Xwedê şemsê xwe ke. Xasekê xwe çeqmaxa mîrata Moîzeyê da eglekê heta li Yûzbaşî bînbaşê Romê divê tu carî tu ca bira qesta talanê wê zeneke. Keşî berderê kara. Eşqa navê Melekê Tawus. Wazet beke tu paşayê Kurdayî bê tekbîro Dibê roja me derketî ji gola kêrsê ji xwe re ji savilatê Bira kula Xwedê bikeve berê mala waliyê Mûşê û cendirmê Kêrsê û ûzvaçê vê xilatê. Şewa li pey bavê sali tori delilî malê ketine welatê Serhedê ketine taqîbatê û kesekî tine ye serê xwe di bîngola şewtî de derîne bêje nihbe koro li dinyayê. Derbek dana Ezet Begê û Xêlid Begê li Dewrêş Begê. Dewar tocaxa mala bavê te birine ber mîratê Haylê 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 heyla mîro De Ezet Begê tu paşayê Kurdayî bê tekbîro. Digo mîro nabe, mîro nabe, mîro nabe, mîro nabe, bego Xwedê nabe, tarîxa rebê alemê. canê yazî kiriye li xwarê da û betal nabe. Bira Xwedê xirab bike welatê Serhedê berfê li serê ye. Rêşê firar û mehkûmay erdê hindana me yê. Heta fesadîka me Kurda ji me be. Firar û mehkûm ji mala Mîrza Begê da û xalî nabe. Piştî Ezet Begê û Xêlid Begê Dewêj Begê bila dengbêjî li welatê Serhedê li dîwanê mîr û hakima lawî şev li heram be were haylê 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 heyla mîro û Ezet Begê tu paşayê Kurdayê bê tekbîro hay. Sibeye bavê Koroxlî Rezayî Xalid ji malê siwar bû papa nava çava de xware. Çûye şerê 1700 malê Fariziya mêrad kuje tirş û terişaş perîşanê re tîne mala Heyla mîre bi tu siwar be siwarekî bi kar û war be bila papax nava çava de xwar be hezar xweza min ê newî evdê Îsanî êrîşa mala Emer Axa bavê Korox îro bi xirabî bi ser de xwar be. Şerekî çêbû li çayê Melazgerê wan li jorê. Sibê bavê Koroxlî Rezayê Xalî ji malê siwar bû, topa xulam û xizmetkara xwe dabû dorê. Çûye şerê 1007 malê Fariziya. Mêrad kuje, teş û tereşê ji perîşanê re tîne bira garana ênge sora. Heyla milo tu siwar be, siwarekî bi kar û bar be, bila papa nava çava de xwar be. Hezar xwezla mirê nebû evdê Îsanî êrşa mala emela xwe bavê koronî îro xirabî ser de xwar be. Sihet xweş. Apê Gerebe çend salî vêga? Ez vêga 96 im. 96 maşallah. Bes paşportê 102 me. 102. Pasaport. Maşallah te ciwanî. Dünyayê. Te gelekî ciwan apê Gerebe. Belê gelekî spas apê Gerebe. Najem hunermendê me hêja bi rêz Feyzo guhdar kir. Kerem ke. Kılamaka şerê gülü geldi. Belê. Dibê Me tu were merhemekê çêke birînê birîndarî mala ji bavê min re ji dûvê helika dolî zeytê koka darê vê mircanê abetê te ra te wezxerê bide şîrê têrê barî ez xerê bide şîrê têrê barî Elê bêçekî hekîmê xwe li mal halê dinya dike derê serê wan bîne kayar Herke bege nekir ve destê xwe re wan qerar e Boyna xatirê birîndarê bo malê xwe re pêşkêşî hekîmê xwe kir Mukseyê te nemika çarde sarî Evdayayayayarim evdayarim evdayarim evdayayarim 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 evdayayayarim evdayayarim A hekîma bextê delal e birîndarê mala bavê bi qeda neyêsîne. Saet xweş deng li dinê be. Gelek. Ahmedê Hesez bê. Belê. Kerem Kapê Reşîd. Lê lê gulê dêreriya. Belê Kerem Kapê Reşîd ez ketime nava dengbêja ez nikarim tiştekî bikim kerem ke. Mîrasê Rosê çile dengê tivika kekê me dizile wapê koyê siyayê kuymayê deka lazirî xanê xwe yo la tara gelî. Kerdî delîl çi pirsın? Sehet xweş apê Reşîd deng li dinê be. Apê Gerevê ev çend sal e tu neçûyî bi şêriyê? 80 sal. 80 sal e tu neçûyî bi şêriyê. Belê ka ji bo Di 20 û niha de ez gundê xwe derketime. Cing ve hêr neçûyî. Na nedîtiye rebena Xwedê. Ez zanim ku kur bavê min kuştine li kur jî diya min kuştine walla. Belê. Ebed weke edetê bilê der. Belê tu lûrê mezin bûyî apê Gerevê kerem ke. Na na lûrê ez ez şer bim heşt salî bûm. Erê heşt salî yanî. Erê heşt salî bûm derbasî reyona Filîtê Quto bûm heta sala sî. Belê. Zanî. Me xulamiya xelkê kir sala sî de çûme Sûriya. Belê. Û çû. Belê te heyata xwe got ji kuratî heta got. Kerem ke ji bo xatirê bi şêriyê kilamekê pêşkêş kir. Ama kilama bi şêriyê. Belê kerem ke. Ya bi şêriyê. Ama ya keçika bera şêriyo erê. Şêriyo keçika bera bî bêje. Ama xwe keçika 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 bêje were. Kerem ke kîjan ê dixwazî wê bêje. Bêje kîjan ê dilê te dixwaze. Apê Egîd te dawet kir tê bêje. Aman aman bi şêriyo. Gelek Şêriyê bê kilama bi şêriyê. Kelekê xwe berdana gor Aman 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 aman. Ya cem neyse bêje bêje. Aman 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 şeriyo Ereb şeve hatun şeve çu Ereb por kura xudem ter nediyo Baraviye de go bişeriyo Sepa bara baba mezin mala meye Xwedê verê mala me qul veye Çi gotin û xeberê şevkê jî destûra weteye Heşîra Mûsana ji tew bavê te zêde ye Ax eman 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 bişeriyo Canı can. Baraviye de gob şeriyo ez xeydî mem te re xeber nadim Ez ê şarê bikirim norê şababim Min ê lawkekî xwe dîtiye tope gire girê we bi şêriya temam nadim Ax eman eman bi şeriyo. Bişêriyo digo baravê ez ne li virêm ne li ewrêm ez ê tak rihanayê bergevirêm Pîsê bişêriya ez im ji qencê we baraviya lê tevçê dirim Ax eman eman ez baraviyêm. Beraviya Xiraba qencê we çêkire. Baraviye digo bişêriyo şeve bi min şeve min ê cî balgî kardaniye tevî heve Tirsa min ê lawkê bişêrî îroj beşka karavî bireve Ax eman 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 bişêriyo. Bişêriyo digo baraviyê xirka tizrave Qirka qazê sîng û ber tesbît ke bîna felek berfa li cayê Lodisê wasê herê tîka deyne meyro tevde razê Tirsa min ê lawkê bişêrî. Ya ketime bela te baravê te dûran. Kerem ke. Belê kerem ke birayê Feyzo. Bêje Egîdê Cimo dengbêjê dinyayê ye. Feyzoyê Riza dengbêjê dinyayê ne. Ay ez dikarim tenê bêjim Egîd tu şehadetiya xwe zanî. Hay ez te şên min a. Mêr hay yê Yêzdî, Azgirî. Miyasimciya min tê nas. Yixilink miyasîn, apirmink miyasîn. Makarnink. Devinin gaz pergelink mekis hay yer Kurd Yezdî jixûrdi miştî re paşvana nêrin. Hazaravur Kırdı, hazaravur milyonavur hayrin azatelin, pahilin, nuynel hayirine nare. Esmer miyasını çun dedi galisa xor dareri xorkit. Dareri xorkit. Hesaba orum ku cam kangneleng, nesteleng, utum xanleng, serum cam voşunleng. Men Հայաստանի քրդերս, եզդիներս, մենք ոչ մի դժգոհություն չունենք։ Ոչ մի դժգոհություն չունենք։ Մենք հավասար արտոնություններ ունենք, ապրում ենք մեր ուզածով, անում ենք այն ինչ որ մեզ ձեռ տալիս միևնույն ժամանակ մեր հանրապետությանը։ Կայքո տուսար ճավարատի։ Cemaata Ermeniya em tevi hevdu dijîn çabira. Êdî firna kesek napirse bêjim hemû îzdê me yek in. Kesek Yani Mega. Meke sûdê meke boysê meke otrê gulê beyto Caxê mala bavê xwe ke Ya cinyazê bavê dada Mihemedê Elî Begê Şayê cîgan orta meydorê xirab Begê. Ay saeta xweş deng li dinê be. Lê lê wey lê. Lê lê dînê. Sibê dilê min tu gorê. Lê lê dînê sibê dilê min ku gorê. Qazî Mele vê sibê rabiye ser serê vê minarê sê cara dike gazî Xwedê mêra Ellahu Ekber e. Sê zerî sê nazî sê nazalî sê kewê gozele ku gerçî egîd bira sê qesra tek û teko hatine dere yar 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 de yar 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 De yar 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 Lê dîlê tu mereza carê xortanî ya Aje dibe Sê nazi sê nazanî sê kewê gozele go gerçî Sê qesra teko teko de dere Apê kara de dive Sê teyra teko teko Ser serê her sê zerya ra girsî bere Yek terê ale, yek terê bazî, yek terê qere seqere yar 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 ax yar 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 Ay derde yek terê qere seqere Egîd bextê xwe re te da wezê salxê hersê zerya te ra bidêm kayê kê û kîne yar yar yar. Ay de dive Zerya pêşî yeke sore spîye çîle qerqaşe benzirave Çav beleke û peleke spîne pelekê vê terezê notlanî pelekê belqîzaye. Ez ê heme cem şêxa û mela ka xezekê bikim belkî qîza wî terezê min ra bê rayê ya yar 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 Zerê orte ez ê bextê kurê we dame Yeke sore spîye çîle qeqoşe benzirave çebeleke Ne bilind e lê nîvçe ye Qesûra bejn bora wê tune ye Guliyê wê wisanê notanî guliyê zîn xatûnê Cizîra Bota Memê ala sibê heyanî wê xwe xwe ra bide bin ebo ya ax yar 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 Alawyne gundî cînana bextê kurê we da me dewerin bala xwe binê ecêba ser ecêbê yar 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 Saeta xweş. Ade dive zerya paşîn Bejne bara wê terezê notanî Bejne bara qîza Silêman pêxember e. Îsa heft sal e orta ada hebera da. Rostemê Zal, Hemze Pelevan, Çilcot Pelevanê navê navdar da Hiva dila sergirtine xal û ceg û şere ya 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 de ya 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 Bejna qîza vî terezî nozanî bejna qîza Silêman pêxember e. Pozî zeravî pîjîn e, pozda xizêma şirike bi zêrîn e. Serî fînonge tilizîn e, dirane sedefîn e. Meriv bejnê dinê here bejnê kiraşî te û risîn e, kondere piringîn e. Gore nexşê ecemî ne, heçî gava derê mala bavê xwe sekine, xortê 14 salî kalê 80 90 salî çem pê dikeve, heşa qi serî de namîne ya yar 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 Ah merezê tu mereza xortanî yar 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 Ay Dele yeman, le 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 yeman, valla tut xirabi, le le yeman, Jesine dime abdayat, Dedire şam canı be ve dotre jikuveka, Dine ne diveka ve dünyayı. Degeli bir hafız bana, Evdale zenike velat entaye hat yebra rısı xala xaza xode mera. Ad xaza mala şero ve torni le yema, le yema, le yema fıkır mator nes mator xodi yakıtım. Da le yema. Digul mola. Ama ne abi? آه دقيرين ولا دشت زوزا ودال خيرات نبدس عبدال زين بابي تمصار جدي بقرا الولاة الشارستان سر حكيم ودكتور بقرينا بركي درمان عبدال زين بابي تمصار جدي الكل دحيل اختو دنيا دنیا boşa batala Eyvallah. zeynir aşkı kurdar aknay raye avdal digo tamo la aşka hoş bu ro ya dünya avdal Digo zi avdal zeynir şalur ya be bülbül şebe شحار طبيب الدنيا دق بيجي وداسر ملي محمد بقيمي Saat hoş از دیوانی میرو حاکما میره چه می سال پار بچاخی لواجبات و جاخیار نشتی بوم. سالا به سال وای فلک المدام هر چاب بر خرابونه. از کد مثل بالا دگرم دوران و دریم ابدال های تو دنیای. ولا دنیا باشه بطالش ابدال زینی را عاشق کردار نای رای. ابدال! دیگو تمونا قلم تناج زوزانه. بری خدانه بریا خالی گرمیانه. هلینی خوشه کل سردار ما چنارا ورث دنیای افتکوری افداد گوتم و لا کولانی نتشک برا خود الملک و رباب و تجان کا اب جلانه که افدال زینی افد گوتم و لا باب تکور و قنابینه. خدانی خیرات نبو. بدست ابدال زینی باب تبصار جندی بکره رولات و شارستان سر حکیم و دکتورا بگرینه. Belkî dermanê evdane zînê bavê te bû sarê cidî kal kur bi vî dihaye Ah tev dinyayê Ah Xwedê kolanî ne tişek e bira Xwedê li min ê kur re bavo ti canika Ax law cilaneke. Sihet xweş apê gerek. Sihet. Belê guhdarên hêja em hêdî hêdî ber dawiya bernama xwe ve diçin. Bi rastî zemanê me têra dengbêjê me, hunermendê me yê hêja û navdar nakin. Lê dîsa jî bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn ku apê Gerebêt, apê Reşîd û her wisa jî hunermendê hêja birêz Feyzo û her wisa jî apê Egîtê Cimo ku ev daxwaziya me qebûl kirin. Em ji wan re sipas dikin û em ê we û dîsa dengê wan û bi rastî jî kilamê wan yê hêja bi hev û dinê re bihêlin heta demeke din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de. Belê. Ser çawa radî. Rojê em bêjin hatina we ser çawa, ez ê em bêjin kilamek tecrûbeyê em bê kilama merûf bêje, dengbêjê me yê pir merîfet. Kilam du bendê jî em bêjin kilama merûf bêje, mîrê min mîrê min û xilas. Belê kerem kir. Eman mîrê min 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 Heyno şêrê min Li mîro weze çavê xwe digerîne nagerîne Rebe min nizanim konê şêxê min loy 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 oy oy oy. Li mîro wezê cayê bîngola şewitî diketim bi halê dilê min li te re dimije bi dûmanê Mîro wezê cayê bîngola şewitî diketim bi halê dilê min li te re dimije bi dûmanê Û kulê tu kulî dil bikevî mala min Fista Kemal Paşa ye li şeva rakiriye fermana me Şêxan û melane cû Eman mîrê min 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 Heyno şêrê min ez ê çavê xwe bigerînim nagerînim Rehmet min ji navê parê şêxê min oy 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 oy.